Lo kadokave aphanta choro lo. Neli kipu kangtung ke labangso Padma Shri Award ke kethedung anongnam pusi neli chemathalo lapen chikilo pu ahoklo. Lapen labangso anong-e ke ilitum Karbi akhei aphan kirung pangtui, Karbi akhei atum pirthe adang kechethangdun longji, Karbi akhei atum keklem kedam asai kelongdunji asontin ta laso abaha si atovar nangkangkupilo pusi neli abangke chemathalo. Lasi ahoklo ilitum inglong arlok atok ano kedo ilitum Karbi arat atum, kedo kelak kadokave arat atum sitame neliphan, neli lun, neli lam pen ajok, nelitum kadokave abitung pen kechipiduk pen ajok pini arni lapuson anong-e thedung kelong, lake rat abaha si neli puthot hodai thulo. Pi apotlo ma pulote, rat pen jongsi neliphan akero ave, akirung kepangtui ave, rat pen jongsi neliphan nangkechetodun ave pu asonte neli la-an un-edetji. Sitame pini arni abangke kadokave arat pen ajoksi neli lapu-an anong-e kethe neli manghumeme pen neli kelongdun nangji a-ot kalipin abang sitame neli chodengdun longlo. Lake kadokave rat abaha si neli dengdunlo. Neli hadak kechematha ta anong-e kedeng ahut sitame Karbi Anglong arat atum ke ne background ke nang-arjapdunpet si nangkechihokdunlo pusi neli chihok. Ning arongpik hadak kedengdun ta neli kaphere ave, kathirik ave, lapen ke thang nening kebi ta ave, ning theklong pen, ning karong pensi neli dengdun longlo. Lasi pini arni Karbi arat atum kadokave aphan ta neli arje tekleng sitame neli chetheklonglo, kadokave atum ta arje mumang chechinine pin chetheklongle pin arje mumang sitame chechinilo, chetheklonglo. Lapen pini arni nanglitum pherangke ahin abitung pen kevang pen neliphan lam ithe nangkarju sita neli chihoklo. Labangso alam ajor do ave sitame, ethe thenivet sitame neli jakong pensi nanglitum aphan nangchehodaidunlo. Labangso anong-e ke nanglitum kadokave solangdo arat abaha. Lapen ke neli lam ithe keningje long sita nanglitum kadokave solangdo arat atum ajakong kipi pensi neli lam ithe ta ningjedun longlo. Si kevangjilang arni sitame keklem nangji asai ilitum dopiklang. Jasemet ilitum Karbi Anglong aphan nimarli ahin pen nangkepehaidun, nimarli ahin pen kelongpon lake Arnam ahirjume thepik. Kedeng abang sitame nimarli si nangkedengdun longlo president sita. Lapen ako penang rat kachari ahin sitame ingjir marli ahin pensi ongdung atum akehai dolo. Lata isi angtheklo, chihoklo, chorolo, lapen ilitum la kadokave cherap chetu pensi Karbi Anglong chot lapu kali, Assam angkang chot lapu kali, Bharat angkang anta ilitum klemdun longpo, dun longpo, cherap chetu longpo pusi neli ning thepik pen pini ning karong pen nanglitum aphan nangchepachinidun. Si labangso Padma Shri Award ke lake kadokave rat aphansi neli hodailo. Lo, kadokave aphan sitame neli choro parpiklo. Non nelitum pangcheng tekanglo, ha kecheng pen ta 1964 aningkan pen nelitum kepangcheng. Labangso kepangcheng pen ateng nelitum chipidukbomlo, dambomlo, nelitum aphi aphi non kadokave atum ta nangdunbomlo. Lasi non kethurmi ove kimi atum aphan ta neli kachoro ta kipilo, athema alanglitum ta nangbor-idunlo, lun ketok, kaboche, kelun, lapen anpar ke lamkan kacheparjan kadokave ahin ta ilitum Karbi akhei along dopiklo. Seta isi akadure abang neli kepachini kangtung, alanglitum ta chini tahai lo mene, sitame neli pachinidun thule thot kangtung abang ke, lun le boche sitame, tomo le boche sitame, ba aling pen sitame, ilitum abarim pen angkur chesak kakrang nang. Abarim pensi ilitum ingthur nang. Abarim pen ingthurlo pulote mo mo a-ove aphan sitame prai un-e, vir un-e, lapusonpo. Ate-ot sitame ilitum Karbi alun alam ate-ot ke ingdukpik, ingchopik, lapen ke langpik, bang akhei atum pulo melody. Jadi ilitum Karbi alun alam ke melodious pik. Lapen ke lun kelun atum sitame alamthe kepaklardakji aphansi bor-i nang. Athema sarpi sarpo, kebi kethe atum rong rup arlo arat si ke-ong apotsi, halahai atum ta karjulong nangji pulo tangte, alun alamthe ardi do nangji, alammet do nangji, lapen ke alamthe peklardak aphansi kaita bor-i nangji. Non alom adin ke kelun ahut sitame machine pen, ason ason pensi kelun. Atse ke lang-o tahai mene, ba seta atse ke klarkledet dokok titi ahut pen. Ako abang pen ke laso studio pen hini along ke jumepikpo, seta outstage along abang ke junodak, alamthe ta klangkle, lapuson ta dokok titi. Lasi lapu hai ahin sitame chere pon nangpo. Pi apotlo pulote ilitum ke abarim pensi pangcheng pon nangji, lun ate-ot ketok punoi ta kaita alam ardi doklong pensi ilitum keklem pon asonte mesenji. Ove chuprek chu, mir chuthe abu pusi apot. A-ove tinsi kepreklo apotsi. La ove ahut abang kopilo ma pulo tangte, ove odon ahin dam ta damver nangji, lapen lun kelun lun ketok sitame ajir damlim nangji. Bong-oi te bong-oilo, lori te lorilo, hoidoi te hoidoilo, lapuson damjir nangpo lapen alammet jok pon nangji. Pi apotlo pute arleng kesar aphan humrilo tangte lammet lamchong ke doviklo. Laso apotsi ilitum along Karbi Lammet Amei ta do. Lasi lahai Karbi Lammet Amei along ilitum arjudunlo pulote lam amet lun along jok ponlo pulote bajumepik. Lasi non ove kimi atum aphanta choningrilo, neli tovar nang-ingpupi tanglo kadokave ove atum sitame kosonsi lun lam kaboche pen angsong karludunji ajakong kelongji ma, laso abangsi ilitum ke kaiketa matha nangji lapen monit pen kaite chipi bihek si arleng kesar atum pen ilitum arju nangji. Arleng kesar atum aphan ilitum arju ponlo pulote lammet lamchong ilitum long ponveklo. Lasi neli ove kimi atum aphan choningrilo. Chorolo non nanglitum keklem anta mesenlo. Ansose kepeme ponthuji aphan nanglitum aphar, nanglitum tharle ponthu nang. Anke nelitum ta ako jakong nangpidun thupo. Anke ilitum angsong lun lam ahin chot ta itum arlupo. Lapen anparta lun lam chot kali, kaprek kaprek asai ahin sitame ilitum arlu ponbom longpo. Lasi nimarli atum aphan, ilitum aphan isi avarsai arnam nangkechikpilo. Lasi kadokave nimarli atum seta hem rit kaboche chot lapu kali, ilitum methang akhei keklem nangji asai anta sopinso atum ateng pen itum pangbardun pen jakong chipisi itum sonse nangpo, klemdun nangpo. Non ke ilitum aphan tovar nang-ingpuvaklo pu ilitum matha nangnelo. Je Karbi Anglong atum dam sita non ke nangchinine pu abang ke avelo, non ke nangchini-etlo. Karbi Anglong asor ta lapuson thek, lun lam ta thek, kadokave ta thek pu. Non abang ke ilitum aphan nangchini pamelo. Lasi ove kimi atum aphan ta choningrilo. Lun lam ahin pen chot kali, asontin sitame ilitum ining kiding pen, chipi bihek pen, mesen pen ilitum klem pamelo pulo tangte ilitum akhei ansose si ilitum chirung rung pangtuipo. La-anlo neli ke.